Pirlermoq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv, sanqbof heu taf, cawq hawr-eu Kalizaq maernmr pyeuf-eu Pirlermoq jawrgar bof ghae-euq mae. Pirlermoq, Ershaq kanqzaq Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu mae. Sanqbof heu taf, Lormav-anr jawr-awr, AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr bof-awr, caev-euq Pirlermoq-euq zaqkhav Awqneqsiqmur-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Awqneqsiqmur, Lormav-anr Pawrluv naeq-aer mawrdzoer-awr Kalizaq pyeuflar-euq mae. Pirlermoq sanqbof 25 deuv jav-eu taefmae. Pawrluv, Pirlermoq hawr-eu aqyawf paeqkanr-anr bawqdzaq luf-eu maernmr deuq-anr maqaer, Aqbir hawr-eu Aqgirpu-anr maqaer, dawqcawq puq-awr danqbae taq-euq mae. Pawrluv, Pirlermoq-anr dzeurlar ngae, Awqneqsiqmur gardanr maqtsoeq-eu zaqkhav pyeuf-euq khawf, nymr nar poeqdui lawqdui dui-eu nuijan taf-eu maernmr pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae Pawrluv, Awqneqsiqmur-anr Lormav-anr tiqhaeq bijawr mawf-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv, aqyawf Pirlermoq-anr aqkawq-aq maqshar-euq gar, Awqneqsiqmur-anr aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer maqlaejae-a. Teumirnae Pawrluv Awqneqsiqmur-anr 870 lar maqngeur nar, 1400 kilometer dzaeqni kaq gar jawr-eu Pirlermoq jawrgar bi ir-euq mae. Kalizaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu jeq lafkhoer, Pawrluv Pirlermoq-anr Awqneqsiqmur-anr caev-euq zaqkhav lof-aer maqngeurni, gaq-eu maernmr lof-aer sawr-awr hageuf laer shar-eu mae. Pawrluv sanqbof heu taf-anr aqmyanmyan-anr maqdurni, yawf-eu laf nae bof-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv nae Pirlermoq-anr bof ghae-euq sanqbof heu taf nar, muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer aqcawq naeq-aer maqtaf-eu garkawv tsawrhaq tiq ghaq jawrgar bibof ghae-euq tiqtaf taef-aer ghae-eu sanqbof pyeuf mae. Sanqbof heu taf-anr Pawrluv Pirlermoq-anr Awqneqsiqmur-anr zaqkhav lof-aer maqngeurni, maernmr tiq ghaq lof-aer sawr laer shar taq-euq mae. Pawrluv, Pirlermoq aqyawf nae shar-euq navmaqtser mr mae laer jan-eu mae. Nawr Pirlermoq sanqbof-anr gui ngae, aqdui maernmr deuq-anr nuima taqnya gar haw taq. Khoernar, Pawrluv aqyawf aqkawq-aq maqjav gar keuvni maqmr gar hawngae, mardir taq-awr-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer siqlar gar haw taq-euq uqtaf, Pawrluv, Miqyaer mirkhanq lafkhoer jeqbir za mawf-eu deuq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq yamr mawr mae laer aer gar jir haw taq.